Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk iien in kōn jar. Wōnṃaanḷọk wōt. Jar ippān doon, ijoko jej pād ie jen errā ippān doon. Bar juon alen Jemem ilañ, kautiej eok im kaṃṃoolol eok ilo jota in kōn juon iien eṃṃan. Koṃṃool kōn aṃ kar pād ippem ilo rainin im kōjparok kōm jān jorrāān nana otemjej. Koṃṃool kōn iien in eṃṃan. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt, kajjitōk bwe kwōn pād ippem jān jinoin ñan jeṃḷọkin iien in, O Irooj. Pād ippa ilo tōl iien in, pād ippān ri kwaḷọk in, kōjeraaṃṃan e, ro an katakin kōm, pād ippān aolep rein otemjej renaaj tune up, wanlōñtak. Ijoko rej pād ie, Anij, kwōj Jetōb im kwōj ṃool, kwōj mour. Kwōnaaj loḷọk er ijo rej pād ie. Pād ippem jān jinoin kabuñ in ñan jeṃḷọkin. Ilo etan Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Amen. Ekwe, eḷap ad ṃōṇōṇō bwe jemaroñ kobatok ippān doon ñan ad kabuñ ñan Anij im ḷaptata roñjake naan eo an, katak ko an. Rikaki bwe en letok ṃōk juon al ilo ad nōbar Irooj ilo jota in rainin. Amen. Kaṃṃoolol. Amen. Nōbar Jeova. Ekwe, āinwōt ke jota in ej jota in katak Baibōḷ. Jab kōṇaan bar bōk eḷap iien, ak ikōṇaan kaṃṃoolol aolep, barāinwōt rikaki, ḷaptata ñan Anij. im rūkaki rein jet. Koṃṃool barāinwōt. Dikōn rein, aolep rein otemjej raar kobatok. Inaaj kiiō kōtḷọk iien in bwe en ḷap jikin adeañ ekkatak, im imaroñ kajepḷaak iien in ñan rūkaki eo jemed im ej pād kōj. Pastor Ryan, koṃṃool, wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool Rampen. Kaṃṃoolol eok kōn juon tōl eṃṃan. Ij kaṃṃoolol Anij kōn juon raan kōjeañ maroñ kobatok. Ak juon alen kile aolep. Āinwōt ke kōjeañ ej pojak in katak naan in Anij, ṃokta jān adeañ itok bwe jen katak naan in an Anij ilo jọteen in rainin. Inaaj kajjitōk ippedwōj bwe jen eddekḷọk bok in Alkein ñan 192 nōṃba. 192 nōṃba. Ijeḷā bwe ear ilo ṃōk, ñe imaroñ kajjitōk ippān rūkaki in juon ṃōtta, Pastor Glenn bwe en wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōjeañ ilo al in juon kab ruo eoon kōjeañ naaj al. Wōnṃaanḷọk wōt rūkaki. Jen wōnṃaanḷọk wōt ilo 192 ej ba, Ijeḷā bwe ear ilo ṃōk ej mour im ioon laḷ naaj bar jutak. Ijeḷā ej letok mour indeeo jouj im kajoor. Ej ilo peiṃ. Ijeḷā bwe Jisōs im ioon laḷ naaj bar jutak. Ijeḷā bwe ej letok mour kajoor. Ej ilo peiṃ. Ijeḷā kalliṃur ko an remour naan ko ear ba. Meñe ānbwinnid ilo mej naaj bar lo. Im ioon laḷ naaj bar jutak. Ña ijeḷā bwe ej letok mour jouj im kajoor rej ilo peiṃ. Ṃool rūkaki Glenn, eoon kaṇe jet renaaj pād wōt, kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt im kajjitōk ippān Irooj bwe en lotok kōj bar juon alen im jeraaṃṃan ad wōj naaj ekkatak ilo boñōn in. Jeḷā ke jej aikuji Jetōb Kwōjarjar bwe en katakin kōj ilo naaj naan in. Kōjeañ maroñ wōnṃaanḷọk wōt ijoko jej pād ie im jillọk ippān doon. Naaj wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj ilo jar. Bar juon alen Anij Jemem ilañ, kōm kōṇaan karuwainene tok eok ñan iien in aṃ. Āinwōt juon iien eo kōm maroñ in itok armej ro doṃ, jeplōklōk ilo kapijuknen ko aṃ. Mekarta kōm jeḷā naan ko aṃ rej ba ke āinwōt aṃ kar roñjake ilo jinoin peḷḷọkin iien jar in. Kwōj Jetōb im ro rej kabuñ ñan eok, ren kabuñ ñan eok ilo jetōb im ilo ṃool. Ejjab kōn ia eo kōmij pād ie, ejjab kōn awa ta, im ejjab kōn eṃṃan in jikin, ak Irooj, ñe Jetōb eo aṃ ej pād. Im kōmij kile ṃool in eḷaññe Jetōb ej ko ilo iien kein aṃ, ejjeḷọk tokjān. Im men in kōmij kajjitōk im bar owōr Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en itok im rūkatakin ilo jọteen in im uñūr būruon armej rein aṃ jān peḷḷọkin naan ko kwōnaaj lutōk ilo būruon karijeraṃ. Im kōṃṃan bwe katak in jọteen in enaaj uñūr kōm im kalōk kōm ñan dettan eo me kwō kōṇaan bwe kōmin obrak kake āinwōt obrak eo Kraist ear obrak kake. Kōn men in ña ij jar bwe kwōn kōpeḷḷọk lōḷātāt, kōpeḷḷọk būruōm, kōpeḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ ko am, bwe kōmin maroñ in kōḷmānḷọkjeṇ kōn naan kein aṃ, im roñjake im bōki ñan būruōm im mour kaki eḷaptata. Im ñan eō Irooj ij jar im lewōj eō bar juon alen, ij aikuj eok, aṃ Jetōb Kwōjarjar, kwōn kapit eō. Ijeḷā ke kapit eo ej rupeḷọk aolep men ko rekajoor. Ij aikuji kapit in bar juon alen bwe kwōn anoint eō, ilo etan Nejiṃ Jisōs ña ij jar, koṃṃool. Kōjeañ naaj ekkatak kōn katak in, uwaak ñan apañ eo eḷaptata an armej. Uwaak eo ñan apañ eo eḷaptata an juon armej. Ñe jej kōnono kōn armej, jej kōnono kōn aolep human race, meḷeḷein kōjeañ. Ri-Ṃajeḷ, ri-Philippine, ri-China, ri-Tonga, ri-Korea, aolep armej. Im ejjeḷọk juon jenaaj leave out bwe kōnke kōj aolep jej armej. Im ikōṇaan kōnono kōn apañ eo me ej jelōt im eḷaptata ilo mour an armej. Im kōjeañ naaj itok im katak ippān doon ilo jota in, im eḷaññe ewōr iien eṃṃan kōjeañ naaj kōtḷọk jidik iien eṃṃan ñan kajjitōk. Ñe ewōr eṇ ekōṇaan kajjitōk ilo iien ekkatak in. Ak jekōṇaan bar juon alen karuwainene ro bōttarek, rej kab bar juon alen aer kobatok ilo ruuṃ in. Koṃij ruwainene ñan kobatok ippān eklejia in ṃōttami ilo iien eo. Okay. Kwōmaroñ ke ḷoḷọk ilo juon iaan apañ kein? Im elōñ apañ ko jemaroñ kar kōnono kake ilo mour in. Juon iaan apañ ko jej kōnono kake, ewōr epād ilo apañ ilo financial, ewōr apañ ilo jikin jikuuḷ, kōjkan aer pukot ṃani ñan jipañ er ilo ekkatak ko aer. Jej bar lo ilo jikin jerbal, apañ ilo jikin jerbal. Men eo wōṇāān juon armej ñe ej jerbal, ej etal im eapañ family eo an. Aolepen men kein rej apañ. Im jej bar lo apañ ilo family ñe ro ilowaan family ko rej jab eṃṃan aer lale doon. Jet kein bar apañ jej lo im emaroñ in jabwe men ñan juon family ilo kapijuknen. Aolep men kein rej apañ. Im jej bar lo apañ ilo bar wāween letok letak ṃani ko ad. Im aolep men kein ke rej apañ ijo wōt ke ewōr juon apañ eñin juon ḷọk kōjeañ naaj kōnono kake. Aolepen men kein rej jab, imaroñ in ba rej jab lukkuun apañ eo in me ñan kōjeañ. Men kein rej, ikar roñjake juon naan elukkuun eṃṃan aō roñjake naan in ke jej jerbal bwe jen mour. Im armej in ekar kwaḷọk naan in ke ejjeḷọk jerbal jej bōk ṃani bwe jen mour. Ej kōjerbal naan in ilo kajin pālle ba jej jab mour, jej jab live, jej survive. Naan ṇe survive, jej aikuji men kein bwe jen survive. Ak ej ba bwe kwōn mour, bwe kwōn maroñ mour juon mour eo me eṃṃan, ej ñe kwōj itok ñan Irooj, ñe kwōj mour ñan Irooj, ñe kwōj mour ñan Jisōs, ewōr mour ippaṃ, kwōj jab just survive, ak kwōj living a life full of joy. Naan ko an Anij ej ba, obrak kōn lañlōñ, obrak kōn jouj, obrak kōn men ko reṃṃan an Jetōb. Im ñe kwō kōṇaan mour rot in ke epād ippān Irooj. Ejako ilo laḷ in, aolep apañ ko jeañ ej face ilo mour in, even kōjeañ ri Kristian, kōjeañ ej bar jet iien jej ioon apañ. Ak kaṃṃoolol Anij bwe jej jab kōnono kōn apañ eo me jej bar ioone, aolep, ak jej kōnono kōn apañ eo eḷaptata an juon armej. Jej kōnnaan kōn human, aolep armej otemjej ilo peḷaakin laḷ in. Ijeḷā ke eṃōj an riin kadede ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ. Errein ej jet iaan apañ ko me jej kōnono kaki ilo mour in. Ak kwōjeḷā ke bwe armej rej jelṃae juon apañ eo eḷapḷọk im ejjeḷọk uwaakin ilo mour in. Im armej rej kajjioñ in pukote, rej pukote ilo jikin limo ko, rej pukote ilo jikin jeraaṃṃan ko, rej pukote ilo jikin job ko, rej pukote ilo iaio ko an family ko aer, ak uwaak im solution eo ñan apañ in an armej eḷaptata ejjeḷọk ilo laḷ in. Ejjeḷọk, imaroñ in ba ke ej āinwōt coronavirus in, ejjañin wōr enañin lo unokan ñan rainin. Im ilo ṃool, naan in Anij ke ej provide ñan kōjeañ, wōn men eo eṃṃan in naan in Anij in, ej provide ñan kōjeañ ri Kristian ro, ak ej letok uwaak eo im solution eo ñan apañ eo an armej. Im kwōjeḷā eo apañ in, apañ eo ekin, ekkar ñan naan in Anij. Jej jelṃae, uwaak eo enaaj jelōt mour ñe ālikin an juon armej jako jān mour in. Kōn wōt unin, jab meḷọkḷọk, ikōṇaan bwe kwōn ṃaake. Jerọwiwi ej apañ eo eḷaptata an armej. Problem eo in. Anij ekar jab lo Adam im Iv ke erro kar jirilọk iṃaan mejān, ekar jab kalimjek erro kōn apañ in nuknuk, ke ekar ejjeḷọk aer nuknuk. Ekar leḷọk provide āinwōt an naan in Anij jiroñ kōj. Ekar ṃan jiip ko im ḷaam ej leḷọk bwe ren kalbubuk er. Erro kar kajjioñ in lọmọọren erro make im kalbubuk bōd ko aerro, erro jab maroñ. Eñin men eo elukkuun ṃool, bar juon pija elukkuun ṃool ke kōjeañ armej jeban make lọmọọren kōj jān jerọwiwi ko ad. Jeban lọmọọren kōj jān bōd ko ad. Jeban lo uwaak ñan bōd ko ad. Ṃae iien jenaaj itok ñan Irooj. Ṃae iien jenaaj itok ñan Jisōs. Ṃae iien jenaaj surrender e mour ko ad im ba, Irooj, ña mour eo aō ikōṇaan lewōj ñan eok, kwōn jipañ eō, kwōn kōjerbal eō, kwōn joḷọk aō bōd. Jerọwiwi ko aō meñe relōñ ak ij lewōj ñan eok ilo awa in. Im unin an eṃṃan naan in Anij in ke ejjab noje uwaak. Ejjab ālikin jebjebe uwaak ko ñe ej jipañ kōj kōn juon men. Naan in Irooj eobrak kōn uwaak. Im uwaak ko ilo mour in, eḷap an armej pukote rainin ej juon iaan Ewi apañ eo aō eḷaptata? Emaroñ ke ṃweiuk, emaroñ ke kapijuknen, emaroñ ke family eo aō, laḷ eo aō. Apañ eo eḷaptata ñan eok ej jerọwiwi. Im jerọwiwi ke, āinwōt elōñ alen adeañ kōmeḷeḷeik jerọwiwi ke. Jerọwiwi ej meḷeḷein jepḷaak Anij, ej meḷeḷein miji ṃaak eo. Kwōjab etal ilo iaḷ eo ejiṃwe Anij eṃōj an provide ñan wāween mour ilo laḷ in. Armej rej likjab kōn jerọwiwi. Im jerọwiwi ke ej men eo me eḷaptata im imaroñ in ba ke kij eo me ejjeḷọk unoon. Ekajoor ḷọk jān coronavirus in. Coronavirus in, kōjeañ ri Kristian jemaroñ jelōte im jet iien, jet iaan remaroñ in jako ak kwōlo, eban jako armej eo ilo olowa. Ak kwōjeḷā, jerọwiwi, ejjab joḷọk eok jān iṃaan mejān Irooj ilo kanniōk wōt, ak ej barāinwōt joḷọk eok ilo jetōb. Im kwōjab maroñ in lo mour indeeo, kwōj indeeo wōt ilo hell. Im eñin unin ad rōjañ armej āinwōt im ejjeḷọk ke ren prepare, kōpooj mour ko aer ilo tōre in me ewōr iien ilo laḷ in. Ejjeḷọk bar iien ukeḷọk ilo hell. Kwōjeḷā ilo hell ke jeban ukeḷọk ie, jej ukeḷọk wōt ilo mour in. Chance eo ñan juon armej bwe en eḷḷā jān apañ eo an jerọwiwi, ej ilo mour in. Ilo iien in kōjeañ ej mour, jej aikuj in leḷọk mour ko ad ñan Irooj. Im armej jej katakin er āinwōt im ejjeḷọk, im jej jipañ ro nukwōd eḷaptata. Aolep kōmeḷeḷeik er ke elukkuun apañ eo in me eḷap. Im armej rej jelōte. Jerọwiwi. Jerọwiwi ej apañ eo eḷaptata. Jerọwiwi ej eñin, ej juon wōt apañ eo ejāmin kōmālim aṃ deḷọñ ilo lañ. Eñin bar juon men kwōmaroñ in jouj im ṃaake ilo note eo aṃ. Jerọwiwi eban kōmālim aṃ mour ilo aelōñ in lañ. Eban kōmālim aṃ deḷọñe aelōñ in lañ. Men eo enaaj bōbrae eok bwe kwōn deḷọñ ilo aelōñ in lañ, ej ñe ewōr jerọwiwi. Im jerọwiwi, even jidik jerọwiwi, even lippijin jidikin jerọwiwi, ak eban kadeḷọñ eok ilo aelōñ in lañ. Im jab ke roñ term in ippān elōñ ri Kristian rej ba, o, ekwe bōd jidikdik men ṇe. Anij emeḷeḷe. Kwōjab maroñ kōjerbal naan in im ba Anij emeḷeḷe. Kōṃṃan bōd im ḷamōj ba Anij emeḷeḷe. Jerọwiwi ej jerọwiwi. Eñin unin ad katakin bar kōjeañ aolep iien eklejia in ñe Anij ej kalimjek jerọwiwi im ejjab kalimjek ilo bar juon wāween. Ej kalimjek jerọwiwi āinwōt ñe jerọwiwi. Jet armej eḷaptata eklejia eo, eṃōj ad kōmālim elōñ jet men ko me rejjab itok jān naan in. Im rej itok kautōm eok jerbal an Anij. Im rej itok kōṃṃan bwe en jab, en apañ, en pen an wōnṃaanḷọk, en pen an eddekḷọk. Unin, kōnke elōñ men ko jej kōmālim im ba reṃṃan. Ak ilo naan in Anij, ej lukkuun kwaḷọk ñan kōj ke ejjab eṃṃan. Im juon iaan men kein ej ruruwe, jet iaan men kein ej paḷ in bōro, jet iaan men utiej bōro. Aolepen men kein kōj jemaroñ in ba, jemaroñ kwaḷọk kaki. Im rej itok wōt jān men in jerọwiwi. Men wōt aō bar ba, jidik wōt jerọwiwi ak eban kadeḷọñ eok ilo aelōñ in lañ. Im ilo ṃool naan in Anij ej jiroñ kōj ke ejjeḷọk jerọwiwi dik, jerọwiwi eḷap, jerọwiwi ej jerọwiwi. Im ñe jenaaj jerọwiwi, jenaaj miji ṃaak eo, jenaaj miji aelōñ in lañ. Ewōr kajjitōk ilo jọteen in, bwe kōjeañ en bar katak, bar kakeememej doon. Ewōr kajjitōk kōn jekdọọn ta. Eñin naan eo eṃṃan ñan kōjeañ. Ewi Baibōḷ ej ba ke otemjej raar jerọwiwi im rej likjab jān aiboojoj an Anij. Jaar ri-jolōte jerọwiwi. Kwōjeḷā, ilo iien eo ke Adam ekar jerọwiwi, kōj eo jekar pād ilo ineen, jej bar jerọwiwi ippān. Im ilo tōre eo Adam ekar kōṃṃan jerọwiwi, jān iien eo ñan iien in, kōjeañ ej mour, jerọwiwi ej pass down, generation ioon generation ioon generation. Devid ekar kile ṃool in, ekar je naan kein ilo Sam eo an ej ba, iar jerọwiwi jān ke ikar pād lọjien jinō. Iar jerọwiwi jān ke iar pād lọjien jinō. Im men in elukkuun kaalikkar ñan kōj ke jerọwiwi ejjab juon men eo me aolep rej ko jāne. Kwōḷaktok, kwōj juon ri-jerọwiwi. Eñin unin aṃ rūttoḷọk, unin ad aikuj in katakin kōtnooj ro, unin ad aikuj in jipañ er ilo Sunday school ko iien otemjeḷọk ilo Sunday. Jej jipañ er im rōjañ er im katakin er im eḷak ṃōj, jej jujen wōt tōḷọk rūtto im jeḷā iiō in eṃṃan im nana, eñin unin an naan in Anij ba. Katakin juon ajri ilo iien eo eṃṃan. Bwe enaaj ḷọk rūttoḷọk eban meḷọkḷọk ta eo kwaar katakin. Im unin an aorōk katakin ajri ro reddik. Bwe kōnke rejjab wānōk, reban rūttoḷọk im pād wōt im wānōk. Rej aikuji jeorḷọk bōd an Irooj. Jerọwiwi ej pād ilo mour kein ad. Kōj armej, human race. Eḷaññe kwōj kajjitōk ia in, jemaroñ in katak ke aolep rekar jerọwiwi, ej pād ilo Rom 3:23. Kōjeañ ṃōk laleḷọk ṃōk ippān doon im ālōkḷọk Baibōḷ ko ad ñan bok in Rom 3 kab 23. Rom 3:23. Kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti ippān doon. Ñe imaroñ kile Sister Mary bwe en wōnṃaanḷọk wōt im riiti eoon in. Rom 3:23. Kab joñan ñe kwōmaroñ jipañ mute armej rein ilo tōre in rej riiti eoon. Ak wōnṃaanḷọk wōt im riiti eoon kein, ñe kwōmaroñ mute mic ṇe. Rom 3:23. Ej ba, armej otemjej raar jerọwiwi im rej pād ettoḷọk jān Anij eo ej Ri-lọmọọr. Amen. Armej otemjej rekar jerọwiwi. Ilo ukok kelimej ej kōjerbal naan in, naan eo ilo Rom 3:23 ej ba, bwe otemjej raar jerọwiwi. Otemjej, naan ṇe otemjej ej kōnnaan kōn aolep armej. Kōj otemjej, kōj armej jekar jerọwiwi. Im jej ri-jerọwiwi. Eñin unin ad aikuj Irooj, eñin unin ad aikuj jeorḷọk bōd. Ejjab bōjrak wōt ijin ak 1 Jon 1 kab 8. Ej wōnṃaanḷọk wōt im bar kōnono bar juon men kōn jerọwiwi. Eḷaññe jej ba bwe ejjeḷọk jerọwiwi ippād, jej make ṃōṇe kōj make. Eṃōj aṃ ke roñ armej ñe rej kwaḷọk naan eo, eṃṃanḷọk ña jān ri-Kristian raṇ. Eṃṃan aō mour, iṃṃanḷọk jān kain eṇ me ej pād ilo eklejia. Bwe eṃṃan aō mour, ijjab āinwōt er. Eṃṃan aō mour, ijjab aikuj. Ak kwōlo ṃool, eñin apañ eo armej raar ban admit e. Bwe jerọwiwi epād ilo mour. Jerọwiwi rej aikuj rōḷọk jāne. Im eñin unin an armej oktak jān kōṃṃan ko aer. Kōnke rej etal im give up, im rej lo ṃool in ke jerọwiwi ke ej men eo ej kapen er jān kōjeraaṃṃan eo an Anij. Im ij bar ba, eḷaññe ewōr jerọwiwi ilo mour, eñin men eo enaaj kōbōjrak kōj, ejjab jān aelōñ in lañ wōt, ak ej kōbōjrak kōj jān kōjeraaṃṃan ko an Anij ilo jetōb. Bwe jerọwiwi eban bōk kōjeraaṃṃan ko an Anij. Āinwōt ami jeḷā ke jerọwiwi ej juon men eo me ej kōjepel armej jān Anij. Jouj im lale ṃōk ilo 1 Jon, 1 jebta kab 8 eoon. 1 Jon, 1 jebta kab 8 eoon. 1 Jon, jouj im ṃōk lale ṃōk ippa, ñe kōjeañ maroñ riit ippān doon im ekkatak ilo jọteen in rainin. 1 Jon, 1 kab 8 eoon. Ej wōnṃaanḷọk wōt im naaj kōnono eoon kein. Ñe imaroñ kajjitōk ippān Kion bwe en wōnṃaanḷọk wōt im riit eoon. 1 Jon, 1 kab 8. Ṃan ke Kion, kwōmaroñ ke riiti eoon in ñan kōjeañ? 1 Jon, 1 kab 8. Eṃṃan. 1 Jon, 1 jebta, 8 eoon. Kōnono āinwōt in. Eḷaññe jej ba bwe ejjeḷọk jerọwiwi ippād, jej make ṃōṇe kōj im ṃool ejjab ilo kōj. Eḷaññe jej ba jerọwiwi ejako ilo kōj, jej make ṃōṇe kōj. Meḷeḷein bwe kōjeañ ban ko jān ṃool in. Kōjeañ ej aolep ri-jerọwiwi. Jej aolep ri-jerọwiwi. Juon iaan men ko naan in Anij ej jiroñ kōjeañ ilo, im elukkuun alikkar ilo jọteen in. Ak bar juon eoon jemaroñ in bar loe ñan kaalikkar im kaṃool ke kōj jej pād iuṃwin jerọwiwi. Jej pād ilo pinnacle an jerọwiwi. Jej pād ilo jerọwiwi. Im kiiō lale ṃōk ilo bok in Rom 6 jebta kab 23 eoon. Ñe imaroñ kajjitōk ippān kōrā in tikōn in jined eṇ bwe en riit. Rom 6 kab 23. Rom 6 kab 23. Jen ṃōk lale ta in bok in ej kōnnaan kake. Ejja bar kōnnaan wōt kōn jerọwiwi ak ewōr juon men eṃṃan jej bar lo ilo eoon in. Rom 6 kab 23. Kōrā in tikōn, kwōnaaj unmute mic ṇe aṃ, ñe control kwōmaroñ bar jipañ. Kōjeañ ej ekkatak ippān doon ilo jọteen in. Kaṃṃoolol Anij. Ij eṃṃan ke? Eṃṃan roñjake. Eṃṃan. Ij riit jān ukok bulu ie. Joḷọk bōd. Rom 6:23. Eṃṃan, eṃṃan. Bwe wōṇāān jerọwiwi mej. Ak men in letok eo an Anij ej mour indeeo ilo ad juon wōt ippān Kraist Jisōs ad Irooj. Amen. Eṃṃan ke ami roñjake? Kaṃṃoolol Anij. Koṃṃool kōrā in. Juon men elukkuun ṃool jej lo ijin. Bwe wōṇāān jerọwiwi. Jerọwiwi. Bwe eḷaññe kwōj kajjitōk ta eo penalty eo an jerọwiwi, ak ta eo wōṇāān jerọwiwi. Ekwe men eo wōṇāān jerọwiwi ej mej. Mej. Ñe jej kōnono kōn mej ej meḷeḷein jepel jān Anij indeeo. Jepel jān Anij indeeo. Eñin meḷeḷein mej eo jerọwiwi in ej kōnono kake. Ejjab kōnono kōn mej wōt ilo kanniōk, ak ej barāinwōt kōnono kōn mej ilo jetōb. Im jejeḷā ke ilo hell, ewōr eternal punishment ñan aolep ro me reban jeor jān jerọwiwi ko aer, reban ukeḷọk jān jerọwiwi ko aer. Im juon iaan men ko enaaj keeñtaan armej. Even reban deḷọñ hell kōn jetōb wōt, ak renaaj bar deḷọñ barāinwōt kōn ānbwinnier. Im eñin unin an naaj keeñtaan, lukkuun ḷap eñtaan ilo hell. Kōnke kwōj eñjake aṃ metak. Ekkar ñan naan in Anij ej kwaḷọk ke armej rej eñjake aer metak kōn jerọwiwi ko aer. Jerọwiwi ej eñin men eo ej kapañ juon armej bwe en maroñ in jeḷā kōn Anij. Jerọwiwi ej juon men eo eḷap an kapañ men. Ejjab kapañ ṃokta, ej kọkkure mour an juon armej. Eban kanooj in aetok katak in ad, kōjeañ ej itok bwe kōjeañ meḷeḷe kōn jerọwiwi, ak ikōṇaan bwe kōjeañ en bar ekkatak kōn apañ in me eḷaptata ñan juon armej. Kiiō kwōjeḷā ke kwōj juon ri jerọwiwi, im kwōjeḷā ke Kraist Jisōs ekar mej ioon debwāāl eo kōn wōt unin bwe kōjeañ en lo iaḷ jān jeorḷọk bōd eo an Anij ñan jerọwiwi ko ilo mour ko ad. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn Jisōs Kraist, Nejin Anij. Eo ekar itok im ekar kōḷḷāik penalty eo an jerọwiwi. Ewi penalty eo? Mej. Āinwōt ad kar riiti ilo Rom 6:23 ke wōṇāān jerọwiwi ej mej. Im kwe im ña kōjro kar jab kōḷḷāik wōṇāān in. Jouj kar jab kōḷḷāik wōṇāān in. Even ilo tōre eo an Jisōs, ejjeḷọk juon ekar peran in bōk jerọwiwi ko an juon armej. Unin, kwōjeḷā unin, kōnke kōjeañ jab maroñ in lọmọọren kōj make. Jeban make lọmọọren kōj. Men in ej kaalikkar ñan kōj āinwōt juon pija eo jej lo ilo bok in juon Revelation eo jemaroñ in bōke ilo tōre eo me Adam ekar jerọwiwi. Ekar jab maroñ in kowānōk e iṃaan mejān Anij. Jerbal eo an, men eo ekar kōṃṃane ñan Anij, ekar jab maroñ in lọmọọren. Eñin unin an Anij kar aikuj in ṃan juon men in mour. Im ekar type in Jisōs. Im kanuknuk erro kōn kilin men in mour eo. Unin men in ej kaalikkar ke Anij wōt emaroñ in kanuknuk kōj kōn wānōk eo an. Ilo iien eo jej bōk Jisōs āinwōt juon men in katok. Āinwōt naan in Anij ej jiroñ kōjeañ ke Jisōs ekar erom juon ultimate men in katok eo, ekar juon wōt alen. Kōḷmānḷọkjeṇ ṃōk ippa. Kwōjeḷā ilo kalliṃur ṃokta ekōn bōk aolep raan bwe ren katok kōn men in mour, ioon men in mour, ioon men in mour. Ak bōtōktōkin men in mour ko rekar tọọr aolep raan bwe ren katok im kalbubu jerọwiwi an armej. Ak kaṃṃoolol Anij bwe Jisōs Kraist juon wōt alen ekar bōkḷọk jerọwiwi eo aṃ ioon debwāāl eo. Juon wōt alen an katok, ekar jab bōk aolep raan bwe en katok kōn jerọwiwi eo aṃ. Juon wōt alen ekar ṇa unin bwe kwe im ña kōjro en maroñ in lo im jolōte mour indeeo. Jej kaṃṃoolol Anij kōn ṃool in. Jej kaṃṃoolol Anij bwe uwaak eo ñan apañ in me an armej eḷaptata ej Jisōs Kraist. Armej enaaj itok ñan ippān Jema eḷaññe jab kōn ña. Armej reban lo iaḷ im jeban create make ad iaḷ. Kōj armej jeban. Kōj ri ṃōjṇọ, kōj ri jerọwiwi. Ak jej kaṃṃoolol Anij bwe Jisōs ekar itok im ekar kōḷḷāik penalty eo ñan kwe im ña. Jouj kar jab maroñ. Jaar jab maroñ. Im eḷaññe kwōnaaj kajjitōk im ba, rikaki, eo joñan penalty in jerọwiwi? Eo joñan keeñtaan in jerọwiwi? Eo joñan nana eo an jerọwiwi? Ikōṇaan bwe kwōn kōḷmānḷọkjeṇ kōn eñtaan eo ekar bōke. Raar lilaik pein im neen, raar likūt kālōklōk ioon bōro, raar wekare katin, raar deñḷọke likin kōn dibdibd ko, raar kapiloki, raar kajjirere kake, raar joñan armej rekar ruruwe ilo iaḷ ko, ilo iaḷ eo an ḷọk ñan toḷ Golgotha. Mej eo an ekar jab juon mej eo me ebōbōḷar. Ekar jab juon mej eo me eṃṃan. Baibōḷ ej ba, armej eo ettoto ioon debwāāl en lia. Im Jisōs ekar bōk lia eo aṃ im lia eo aō. Ekar bōk jerọwiwi eo me jouj kar lia kake. Baibōḷ ej ṇa etan jekar pād iuṃwin penikkool in jerọwiwi. Im Anij ekar bōktok im ekar provide juon men in katok eṃṃan tata. Kwōjeḷā etke eṃṃan, inaaj bar ba kōnke ikar ba ṃoktaḷọk. Kōnke bōtōktōkin Jisōs ke, ejjab bōtōktōkin armej. Inaaj bar ba. Bōtōktōk eo an Jisōs ejjab bōtōktōkin armej. Im ejjab bōtōktōkin men in mour. Jej jab kōnono kōn juon bōtōktōk eo me ordinary bōtōktōk. Jej kōnono kōn juon bōtōktōk me elukkuun special. Juon bōtōktōk eo me ekwōjarjar otem kwōjarjar. Ear itok jān throne eo an Anij. Bōtōktōkin Anij make. Ekar tọọr ioon Calvary kōn kwe im ña. Kōn jerọwiwi eo aṃ, im kōn jerọwiwi eo aō. Im ña ippa in bar jepḷaak likḷọk im mour ñan laḷ in kōnke ijeḷā ke ewōr im eḷap kar wōṇāān eo Jisōs ekar bōk ñan ña im ñan kwe. Wōṇāān eḷap an ḷap. Ekar ṇa unin bwe Nejin Anij en itok im eñtaan kōn kwe. Kwōmaroñ ke kajjitōk im ba, rikaki, kwe wōn ña? Im ewōr juon ri kōnnaan ekar je al in ilo lyrics eo an ej ba, rikaki, Irooj, wōn ña bwe kwōn itok im mej kōn e? Kwōjeḷā wōn kwe? Kwe ri jerọwiwi. Kwe im ña kōjro ri jerọwiwi. Im Jisōs ekar ṇa unin bwe en itok. Anij ekar itok kōn wōt unin, kōn wōt purpose in. Bwe en kọkkure kajoor an jerọwiwi ioon debwāāl eo. Im kwōjeḷā ke Jisōs ekar bōkḷọk jerọwiwi eo aṃ im jerọwiwi eo aō im dilaiki ioon debwāāl eo. Ekar juon jerbal eo Jisōs ekar ṇa etan ekar ba, ededeḷọk, Jema, ededeḷọk jerbal eo. Meḷeḷein bwe jerọwiwi eo aṃ im jerọwiwi eo aō ekar inekḷọk ñan ioon debwāāl eo. Eṃōj an Jisōs kọkkure. Eṃōj an Jisōs punish. Eṃōj an Jisōs kōṃṃan bwe jerọwiwi en jab bar mour im anjọ ioon mour ko ad. Eñin unin an Paul je ilo bok in Korint ke kōjeañ ejjab bar mour ñan kōṃṃan ko an jerọwiwi. Ewōr juon armej ekāāl ilo kōj jej aikuj mour. Mour eo ilo Kraist ej kōmaroñ kōjeañ bwe jen maroñ in mour anjọ jān mour in jerọwiwi. O, ejjab juon nuuj eṃṃan ke? Ejjab juon nuuj eṃṃan ñan kōjeañ? Aet, ej an nuuj eṃṃan. Juon nuuj elukkuun eṃṃan. Bwe meñe Anij ekar lo ke jaar bōd, ak ekar pād ilo pepe eo an. Ekar pād ilo plan eo an. Im ña ij lukkuun tōmak kōn aolepen būruō. Anij ekar kāālōt iien eo an eṃṃan tata. Eḷaññe kwōj kajjitōk ṃōk, rikaki, etke Anij ekar kōttar ṃōḷọk, ekar kōttar ke ear lo jerọwiwi, etke ear jab provide wōt men in katok in etto wōt im etto? Jab meḷọkḷọk bwe Baibōḷ ej ba Jisōs ekar katok kōn kōj ṃokta jān foundation ko an laḷ. Meḷeḷein bwe ededeḷọk an kar kōṃṃane. Ijo etke? Enaaj wōr juon iien eo enaaj lukkuun alikkar ilo mour an armej. Im Jisōs ekar itok 3,000 iiō ko remootḷọk. Anij ekar kāālōt ilo tōre eo Rom ekar rule i laḷ in. Kwōjeḷā etke ña ij tōmak ke juon iaan wūn ko, kōnke jerọwiwi eo me an juon armej im ri kōn Rom ri kōn punish er, capital punishment eo ñan juon eo me ej criminal, ej debwāāl. Im kwōjeḷā debwāāl ke ejjab juon jeṃḷọk eo me enana, ak jen eṃṃan. Ej juon jeṃḷọk eo me enana ñan juon criminal. Rej aikuj in bōk ri-pitpit ko, rej aikuj in deñḷọke, rej aikuj in kōṃṃan elōñ kain men ñan e ṃokta jān an itōn debwāāl. Āinwōt ñe juon men in mour rej keeñtaan. Baj ṃōk kōḷmānḷọkjeṇ ṃōk ippa. Eo joñan baj eñtaan eo Jisōs ekar bōke ioon debwāāl eo. Im wiik in, me kōjeañ ej pād ilo juon wiik in Passion Week. Ej awa ko an Jisōs āliktata ṃokta jān an kar itōn debwāāl. Kōjeañ ej pojak in celebrate ilo raan in Good Friday kōn ta eo Jisōs ekar kōṃṃane ilo raan, ruo raan jān kiiō. Im eñin men eo Jisōs ekar kōṃṃane ilo wiik in. Ekar jab aenōṃṃan. Būruon ekar eddo. Ak kōnke wōt unin. Kwōjeḷā ke kwō kar pād ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo. Jekdọọn wōn ke kwōmaroñ ba impossible. Eḷmān an Irooj, aō kar pād ilo kōḷmānḷọkjeṇ an Irooj. Jab meḷọkḷọk bwe Anij ejeḷā kōj. Emeḷeḷe kōn kōj. Ekar lo kōj ṃokta jān ad kar ḷotak jān laḷ jān jined. Im ekar jeḷā ke ñe enaaj mej ioon debwāāl eo, ej mej kōn Glenn, ej mej kōn Ryan, ej mej kōn Great Deacon Margaret, ej mej kōn Rampton, ej mej kōn Deacon in, ej mej kōn Angie, ej mej kōn aolep, ej mej kōn Ellington, ej mej kōn aolep armej. Kōḷmānḷọkjeṇ eo an Jisōs in, ekar kōḷmānḷọkjeṇ kōn kwe. Ekar jab juon men eo epidodo ñan e. Ak jej kaṃṃoolol Anij bwe eñin iaḷ eo. Ejjeḷọk bar juon iaḷ ñan kọkkure kajoor an jerọwiwi. Im ij kaṃṃoolol bwe ejjeḷọk unin aō boast kōn armej ro ilo mour in. Even star ro an mour in rejjab buñbuñḷọk jān ri lọmọọr eo aō. Rejjab buñbuñḷọk jān ri lọmọọr eo ekar kōtḷọk eō jān jerọwiwi ko aō. Ejjab eñin armej ro ij nōbar eḷap ilo mour in. Ña ij nōbar Anij eo ekar itok im ekar mej kōn eō im kōṃṃan iaḷ in lọmọọr bwe ña in maroñ in jolōte mour indeeo. Ij kaṃṃoolol Anij kōn Jisōs Kraist. Ejjab armej ro rebuñbuñ ilo mour in. Rej buñbuñ ak renaaj jeṃḷọk buñbuñ ko aer. Ak Jisōs, ij kaṃṃoolol bwe ekar itok im kōtḷọk eō. Ekar lo aikuj eo eḷaptata ilo mour eo aō. Ekar jab lo ke ṃani ej aikuj ñan mour eo. Ekar jab itok bwe en mej kōn bwe in maroñ in ri-ṃweiie. Ekar jab itok bwe in mej bwe en wōr jabdewōt men ippa. Ekar itok bwe en mej kōn jerọwiwi. Eñin ultimate sacrifice eo an Irooj ekar kōṃṃane kōn jerọwiwi eo aṃ im jerọwiwi eo aō. Im ejjab juon men in būroṃōj ñan kōjeañ. Ej juon men in lañlōñ, ej juon men in ṃōṇōṇō, kōnke wiik in kōjeañ ri-anjọ, bwe Jisōs ekar itok im kōṃṃane ñan kōjeañ. Wow, joḷọk bōd bwe ij aikuj jidik bwe ikwaḷọk. Kōjeañ ej wōnṃaanḷọk wōt im continue ilo katak in ad. Ij ba Irooj Jisōs ekar kōṃṃane juon men elukkuun eṃṃan ilo bok in John, Gospel 1 jebta kab 12 eoon. Irooj Jisōs, ña ij juon ri-jerọwiwi. Juon in men eo me jemaroñ in kile ippādeañ make. Kiiō ke jejeḷā ke jej juon ri-jerọwiwi, uwaak eo ñan kōjeañ ej Irooj. Itok ñan Jisōs. Im Jisōs enaaj kōṃṃan iaḷ. Im eñin men eo jej share ñan aolep armej otemjej jabdewōt iien ñe ij kaṃṃoolol Anij kōn koṃeañ ri eklejia. Eḷap aō jeraaṃṃan kōn koṃ wōj. Bwe aolep iien ij roñjake testimony koṃ kwaḷọk ñan armej eo kōn Jisōs ej iaḷ eo. Ejjab eklejia in ad. Eḷap aō proud kōn men in. Jej jab kwaḷọk kōn etan eklejia in, bwe etan eklejia in ebar lọmọọren armej. Ñe jenaaj wanlōñḷọk ñan lañ, ejjeḷọk special place for full gospel people ilo. Kōjeañ ej deḷọñ ej juon wōt kōjām ñan aelōñ in lañ through Jesus Christ Nejin Anij. Im eḷap ad jeraaṃṃan. Ilo Gospel John 1 jebta kab 12 eoon, inaaj riiti wōt ruo eoon, im kōjeṃḷọk iien ekkatak in ad. Kaṃṃoolol Anij kōn katak in, kōn apañ in me jouj armej jekar jelṃae, ak jej kaṃṃoolol bwe Jisōs ekar itok im mej im kōṃṃan iaḷ in lọmọọr ñan aolep armej. Aolep armej. Ejjab limit lọmọọr in an Anij. Ej ñan aolep. Gospel John 1 kab 12 eoon. Ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono naan in. Arro raar bōke. Alen naan ṇe. Arro raar bōke, ear leḷọk ñan er bwe ren erom nejin Anij ñan ro rej lōke etan. Ro raar bōk Irooj. Kwōjeḷā armej rein raar bōke ej armej ro rej ukeḷọk jān jerọwiwi ko aer. Im ewōr an part. Jisōs ekar jab itok wōt bwe en kōṃṃane part eo an, bwe en mej kōn bōd ko aṃ. Ak ebar wōr ṃōttan kwōj aikuj kōṃṃane. Ewi, eḷaññe kwōnaaj kajjitōk rikaki, eo ṃōttan eo aō, surrender e mour ṇe aō rainin. Im ba Irooj, ña ij, kwōn joḷọk aō bōd. Ikar kōṃṃan elōñ men ko rekar ri-bwe būruō. Im ikar juṃae ilo elōñ wāween. Ijeḷā ke kwōnaaj joḷọk aō bōd bwe kwōj juon Anij in iọkwe. Eñin unin aṃ kar itok bwe kwōn mej kōn eō, jerọwiwi ko aō. Ikōṇaan kōṃṃan oktak. Im kwōjeḷā jarret kein ke, jarret in surrender ñan Anij. Ej juon men eo ej kaalikkar ñan Anij ke kwe kōṇaan leḷọk mour aṃ ñan e. Kwō kōṇaan ukeḷọk. Kwō kōṇaan ba, Irooj, aet ña e kōjerbal eok. Im eoon in āliktata kōjeañ naaj riiti, epād ilo bok in Epesōs, 2 jebta, 8 ñan 9 eoon. Kōjeañ naaj riiti eoon in. Im men in ke enaaj lukkuun itok im banijḷọk wōt ta in me kōjeañ ar ekkatak kake jọteen in rainin kōn ta eo Jisōs ekar kōṃṃane. Epesōs 2 jebta, 8 ñan 9 eoon. 8 ñan 9 eoon. Ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono eoon kein ej ba, bwe kōn jouj eṃōj lọmọọreni kōn tōmak, im men eo ejjab jān koṃ make, a ean Anij lewōj. Ejjab jān jerbal ko, bwe ejjeḷọk en kōmmejāje. Ewōr ke ri-kōmmejāje? Ejjeḷọk. Ilo iṃweiṃwin Anij, jouj kar jab make lọmọọren kōjeañ. Ejjeḷọk unin kōmmejāje kōn men otemjej epād ipped, men otemjej jaar kōṃṃani. Ejjeḷọk tokjān men kein. Jen kōmmejāje wōt ilo ta eo Jisōs ekar kōṃṃane ñan kōj. Ewi, ear lọmọọren kōjeañ. Ekar ukōt kooj in mour ko ad. Ke jekar armej, jekar kaiokḷọk mijindeeo. Ekkar im etōllọkid bwe jen kaiokḷọk mijindeeo kōn likjab an jiṃṃaad Adam im Iv. Likjab eo aerro. Ak kaṃṃoolol Anij. Ekar itok im ekar kōjeer mour kein ad. Bwe jen eḷḷā jān pedik ko, jen eḷḷā jān jerọwiwi, jen eḷḷā jān mijindeeo, jen lọmọọren kōj jān mej eo kein karuo. Kwōjeḷā mej eo kein karuo, jouj meḷeḷe ke ekeñtaan. Ij kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin kōn uwaak in ñan kōjeañ. Āinwōt an eoon in make kwaḷọk ñan kōj ba kōn jouj Eṃōj lọmọọren koṃ make. Im men eo ejjab jān koṃ make, iaan Anij lewōj. Meḷeḷein bwe ejjab jān kōjeañ. Jaar jab kōṃṃane. Ak Anij eo ekar kōṃṃane ñan kōj. Anij eo ekar kōṃṃan bwe jen maroñ in deḷọñe mour indeeo. Epesōs 2 jebta kab 8 ñan 9. Kwōj kajjitōk kōn eoon in, Epesōs 2 jebta, 8 ñan 9 eoon. Inaaj bōjrak ijin bwe good news in ta eo me Jisōs ekar kōṃṃane ej itok wōt ilo raan kaṇe tok. Jenaaj roñjake ilo Good Friday im jenaaj roñjake ilo, wow, ejjab ba wōt ilo Sunday kōn ta eo Jisōs ekar kōṃṃane. Im stay tuned bwe elukkuun lōñ men ko reṃṃan kōjeañ naaj bōk ilo wiik in im relukkuun men in kōjeraaṃṃan ñan eklejia in. Im ña ij kaṃṃoolol Anij bwe imaroñ in bar juon alen kakeememej kōjeañ kōn ta eo Jisōs ekar kōṃṃane. Im kwōjeḷā me katak in jọteen in ej ejjet ñan wiik in me kōjeañ pād ie. Juon wiik in ad keememej Passion Week eo Jisōs ekar itok im kōṃṃane ñan kōjeañ armej ro an Anij ilo ri-Ṃajeḷ, elōñ bar armej ilo peḷaakin laḷ in. Ij kaṃṃoolol Anij kōn jerbal eo an ñan mour ko ad. Ekwe, kōjeañ naaj bōjrak ijin. Joḷọk bōd, ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin, ṃokta jān ad jar im kōjeṃḷọk iien in, etal ijin ijin. Kōjeañ naaj ṃokta jān ad ippān doon, jenaaj kōpeḷḷọk jidik iien eṃṃan eḷaññe ewōr iien ekōṇaan bōk kuṇaan ilo kajjitōk. Ak jenaaj kōpeḷḷọk jidik iien eṃṃan. Jemen ṃaḷimot minit ñe eṃṃan, 3. Eḷaññe ewōr iien ekōṇaan kōṃṃan kajjitōk ilo katak in, ekwe juon in iien eṃṃan. Ijeḷā ke enaaj kar eṃṃanḷọk ñe jej kar koba ippān doon, ak juon in bar jikin eṃṃan ñan ad roñjake im aolep renaaj roñ katak ippān doon ilo iien Bible study. Ewōr ke ekōṇaan kōṃṃan kajjitōk? Iọkwe rikaki, juon aō kajjitōk. Eṃṃan, wōnṃaanḷọk. Ke kajjitōk eo aō ikijjien ke kwōj ba ioon ko ilo Baibōḷ rej kwaḷọk ke kōjro jerọwiwi jān ke jaar pād ilo lọjien jined. Ñe baj ajri jidik ro me rej ḷotak tok im jako kōn nañinmej ak rej jañin rūttoḷọk bwe ren ukot mour ko aer ñan. Eṃṃan. Eṃṃan. Kōjeañ naaj tar bwe in etan, ewōr ke uwaak jān jeṇe kwe rikaki Glenn, ikōṇaan bar kōtḷọk jidik iien eṃṃan bwe Glenn en bōk kuṇaan. Ij itok uwaak e, eḷaññe ewōr jidik jān jeṇe ippem rikaki Glenn, wōnṃaanḷọk wōt im bōk kuṇaaṃ ilo kajjitōk in. Juon wōt parable an Jisōs ñan ro raar dāpij ajri ro, im eḷaptata ñan Parisi ro. Ilo an jiroñ kōj bwe jen kōtḷọk ajri reddik bwe ren itok ñan ippān, bwe er rej aer aelōñ in lañ. Im ejjab men in wōt, ej ba koṃwin bar āinwōt ajri reddik kōḷmānḷọkjeṇ ko ad, mour ko ad, kōnke jejeḷā ke ajri ejjeḷọk, rejjab jeḷā ta in rej kōṃṃane. Im Jisōs ejeḷā ke jerọwiwi, ṃool ke jej jinen jerọwiwi, ṃae iien kwōnaaj jeḷā eṃṃan im nana im jab tok ñan Kraist, ekwe ijo kwōnaaj. Ak ñe kwōj dik wōt ak kwōmej, ij tōmak elukkuun clear ta ṇe Jisōs ej ba ijeṇe. Koṃṃool, koṃṃool. Ekwe, eṃṃan ke aṃ roñjake? Koṃṃool rikaki. Eṃṃan. Im ikōṇaan bar ban ijeḷọk, ej ṃool naan kein rikaki in ekar kwaḷọk. Ajri ro ke rejaje kōn eṃṃan im nana. Rej nikniktok, rej innocent. Ak jerọwiwi ke epād ilo, āinwōt aō ba, jerọwiwi ej rūttoḷọk ilo aer rūttoḷọk. Im ñe rejeḷā kōn iien eṃṃan im nana, eñin iien eo rej aikuj in kāālōt. Im ejjab kōnke rej, aolep iien ke eṃṃan ijerā ippān juon ri-kwaḷọk. Ejjab kōnke kwōj nejin tikōn ak nejin rikaki ak nejin koṃōt ak nejin jabdewōt title ko ilo Baibōḷ, enaaj kōṃṃan bwe kwōn deḷọñ aelōñ in lañ. Eḷaññe kwōjeḷā kōn eṃṃan im nana, kwōj jab ukeḷọk. Naan in Anij enaaj make ekajet eok kōn ijin. Ak ajri ro me rejjeḷọk ruōer im remej, emaroñ waḷọk nañinmej in aer rejaje, rej jañin jeḷā kōn eṃṃan im nana, remour lañ. Im ikōṇaan kōjerbal waanjoñak kōn mour an Devid. Kwōj keememej bwebwenato kōn Devid ke ekar nañinmej niñniñ eo nejin, erro Betsheba, kōrā eo me ekar urore, ekar kọkkure ḷeo ippān ilo tariṇae. Im Anij ekar illu ippān Devid, kwōj jeḷā bwebwenato in ke ekar illu ippān Devid, ekar jidikḷọk juon nañinmej ñan niñniñ in. Devid ekar jitḷọk aolep iien, jitḷọk kōn niñniñ in im jar kake bwe Irooj en kōmour e. Kōnke Anij ekar ba, im kōjeañ jeḷā, jabdewōt naan eo Anij ej ba ke eban ukōte. Ej jutak ilikin ta eo ej ba. Im ekar kaje Devid kōn an kar kōṃṃane juon jerọwiwi. Ekar bōk niñniñ in nejierro ṃokta. Im ñe kwōnaaj riit ṃaanḷọk, inaaj lewōj provide jebta in im eoon kein, inaaj lewōj ñan kwe. Ak ej kwaḷọk ke Devid ekar, ālikin an kar jako niñniñ in, armej ro rekar itok im bwilōñ bwe ekar oktak im kiiō ṃōñā. Im ro rej kar kajjitōk im ba etke, āinwōt epen riit eok, ilo ñe raan kein rej ba, āinwōt epen riit eok ḷe kiiñ. Ak Devid ekar kōṃṃane im kwaḷọk naan kein ñan āinwōt. Inaaj ita ke eṃōj an Anij bōke. Im uwaak eo an in ej ba, ejjeḷọk men in ij kōṃṃane bwe in bar kōjepḷaaktok. Ak inaaj ilọk ñan ippān juon iien juon raan. Meḷeḷein bwe Devid ejeḷā ke niñniñ eo nejin epād lañ. Im enaaj ioone juon iien juon raan. Im ajri ro rej, men in ej juon in bwebwenato in ej kaalikkar ñan kōj ke niñniñ ro ñe rejako ke rej dik, repād lañ. Im ebar barāinwōt ṃool ñan kōrā ro me rej bar, ñan bar jipañ kōrā ro me rej, ñan kain ṇe me ekar baj, ñe ekar baj wōr, ñe enaaj wōr, ikōṇaan bwe koṃ en jipañ er. Ñe ewōr ekar baj miscarry niñniñ ko nejier, ejjeḷọk ruōer, ñe ekar accident im juon men eo me rekar jab jeḷā kake. Ak Anij emeḷeḷe, ejjab ba bwe in kōjerbale ñan excuse, ak Anij ejeḷā ke niñniñ eo epād ippān. Epād ippān Anij. Okay. Eḷaññe uwaak kajjitōk in, kōjeañ bar itok ñan 127 nōṃba. Imaroñ bar kajjitōk ippān rūkaki Glenn bwe en pād kōjeañ ilo bok in ad in. 127 nōṃba. Aolep ad iar, kōjeañ al ippān doon in an. Ālikin inaaj kile tikōn in jemed eṇ, Tikōn Bajinjia, en jar im kōjeṃḷọk iien in im kōjeraaṃṃan kōj family in, eklejia in im barāinwōt jaba bar ilo juon. Ṃool tikōn. Ṃaroñ rūkaki Glenn. Aolep ad iar etal eō, ta iba kajjitōk kiiō, ta iba leke an jowi eo etal aolep aō mour. Aenōṃṃan en letok ñan eō ke ijo ke ilo e. Im ij jeḷā bwe ej kōṃṃan men ko otemjej reṃṃan. Im ij jeḷā bwe ej kōṃṃan men ko otemjej reṃṃan. Aolep aō iar etal eō, kaṃōṇōṇō eō aō iaḷ, letok jouj ilo kapo, letok ñan eō bread in mour, meñe ṇe reṃōk im tōñal, im aolep ḷap maro aō, jān ej ṃaan erubi ṃae ilo etọọr in mour. Jān ej ṃaan erubi ṃae ilo etọọr in mour. Aolep aō iar etal eō, O eḷap an iọkwe eō, im enaaj letok kakkije ilo jikin Jema ilañ, im ñe aō ejabōnbōn, ej wanlōñḷọk ñan meram, eñin ṇa al indeeo, Jisōs ej tōl aō iaḷ. Eñin ṇa al indeeo, Jisōs ej tōl aō iaḷ. Deacon Bajinjia, kwōmaroñ wōnṃaanḷọk wōt. Jenaaj jar. Im ibar juon alen kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ ilo jọteen in ḷọk rainin. Koṃṃool Irooj kōn juon raan. Im koṃṃool kōn juon iien ekkatak Irooj, kōmij lo kwaar jab likjab jān kōm Irooj. Ak kwe eo Irooj kwaar pād ilo kōm, kwe eo kwaar letok kajjitōk, kwaar letok uwaak Irooj. Āinwōt ke uwaak im aolep men otemjej rej itok jān eok Irooj. Im eḷap am kaṃṃoolol eok Irooj kōnke kōm tōpar jeṃḷọkin iien katak in aṃ. Kōmij jab ṃōkaj, ak kōm kōṇaan ṃokta kile eok im reiwōj ñan eok. Āinwōt juon Anij eo ej Anij in men otemjej. Eḷaptata Anij eo ej pād im kōjparok kōm iien otemjej. Kiiō kōm pojak in kōjeṃḷọk iien in Irooj. Im kōm kōṇaan bar juon alen kile eok im kajjitōk kōn kōjparok aṃ ilo aṃ naaj kōjepḷaak kōm ñan jikin kiki ko aṃ ilo aṃ kōjparok kōm Irooj āinwōt kwe eo am ri kōjparok im ejjeḷọk bar juon. Kwōj āinwōt likōppejñak ñan kōm Irooj. Im kwōj kajoor ñan kōm. Im eḷap am kaṃṃoolol eok Irooj ilo aolep men otemjej. Kōjeraaṃṃan būruōm, kōjeraaṃṃan ḷōmṇak ko am, im kōjeraaṃṃan iien in Irooj bar juon alen. Ilo etan Nejiṃ Jisōs kōmij jar im ba, Jemem ej lañ, en kwōjarjar etaṃ, en itok aṃ aelōñ, ren kōṃanṃan ankilaṃ wōt lañ, barāinwōt ioon laḷ. Rainin kwōn letok ñan kōm kijem rainin, jeorḷọk amwōj mur ippem, āinwōt kōm ar jeorḷọk an armej mur ippem, jab kadeḷọñ kōm ilo kapo, ak lọmọọren kōm jān eo enana. Bwe aṃ aelōñ, im kajoor, im Anij in indeeo. Ilo etan Jisōs, amen.